Dos Tesalonisensenan tres, Un petishon pa orashon. Finalmente, rumannan, hasi orashon pa nos, ku e palabra di Señor por plama rápidamente i wòrdu glorifiká, meskos ku serka boso tambe, i ku nos por wòrdu librá di hendenan perverso i malbado, pasobra no ta tur tin fe. Ma Señor ta fiel, i E lo fortalesé i warda boso di e malbado. I nos tin konfiansa den Señor tokante di boso, ku boso ta hasiendo i lo sigui hasi loke nos ta ordená. I ku Señor dirigí boso kurason den e amor di Dios i den e firmesa di Kristu. Spièrtamentu kontra flohera. Awor, nos ta ordená boso, rumannan, den e nòmber di nos Señor Hesu-Kristu, pa boso alehá boso di tur ruman ku ta hiba un bida desordená i no segun e tradishon ku boso a risibí for di nos, pasobra boso sa di ki manera boso mester sigui nos ehèmpel, pasobra nos no a komportá nos mes na un manera desordená meimei di boso, tampoko nos no a kome pan di ningun hende sin paga. Ma ku trabou i esfuerso nos a traha nochi i di dia, pa nos no ta un karga pa ningun di boso, no pasobra nos no tin derecho di esaki, ma pa nos pone nos mes komo un modelo pa boso, pa boso sigui nos ehèmpel. Pasobra tambe, tempu ku nos tabata serka boso, nos tabatin e kustumber di ordená boso esaki, Si un hende no kier traha, no lag'é kome tampoko. Pasobra nos ta tende ku algun den boso ta hiba un bida desordená, sin hasi ningun trabou, ma ta mete den asuntu di otro hende. Awor, sorto di hendenan asina nos ta ordená i eksortá den Señor Jesucristo pa traha na un manera trankil i kome nan mes pan. Ma boso, rumannan, no kansa di hasi bon. Ma si algun hende no obedesé nos instrukshon den e karta aki, tuma bon nota di e hende ei i no asosiá kuné, pa e wòrdu brongosá. Tòg, no konsider'é komo enemigu, ma spièrt'é komo ruman. Saludonan final. Awor, ku e Señor di pas mes kontinuamente duna boso pas den tur sirkunstansia. Señor sea ku boso tur. Ami, Pablo ta skibi e saludo aki ku mi mes man, i esaki ta e señal den tur karta, asina mi ta skibi. Grasia di nos Señor Jesucristo sea ku boso tur. Amèn.